Mulai baru. Ini apa ini? Itu ramen itu. Ramen. Iya. Roaming. Aku belum pernah makan. Selada roaming. Dia kalau ditumis kayak selada juga ya? Ah, sejenis selada itu. Selada roaming. Ini pok choy ya? Pok choy. Kalau yang hidroponik, lemak ya, yang hidroponik lebih bersih ya. Ini, Kak, berapa ini selada? 10.000. 10.000? Bukan tujuh ya? Ih. Aku kemarin dulu beli di ini apa? 7.000 di Pasar Cinde. Udah deh, satu deh. Ah, aku becak aku kembali minta. Harusnya masak lama tadi. Nah, di sini ada jual apa? Jual ubi, beras. Beras mana ini ya? Jalur. Oh, beras jalur. Jalur ni pulen harusnya ya. Ada dua macam ya. Pulen sama, oh, ini yang pulen. Berapa? 11,5. Tidak kurang harganya. Kalau beras ini, oh, ini ketan ini. Beras merah. Beras merah berapa? 20. Di pasar ada juga sih, 26. 10.000 mereka jual. Cuma mama dak nanya itu. Rame sekali ya ini hari Minggu di depan Lapangan Hatta. Iya. Emang kalau daerah sini kayaknya agak mahal sedikit ya harganya. Ini bunga sayang nggak bisa dirawat. Ada roti, roti goreng. Kece ulang tahun. Kece ulang tahun aku kira, no. Kita beli pukis. Pukis 10.000 nih. 10.000 isi lima. Ya. Memang di sini tempatnya beda ya, agak high class. Mana itu? Susu beli di sini. Apa susu itu beli situ deh, tempat toko itu biasa. Satu aja ya, panas masih. Ya, ya, kasih. Kacang hijau juga ada, bubur ayam juga ada. Lewat mana, Mak? Ada cakwe. Tapi kan di rumah ada roti. Hah? Di rumah ada roti. Apa? Oh, iya, ya. Boleh lah. Oh, yang ke, weh. Pasti banyak makanan. Boleh. Minta dikit, minta tiga deh. Oh, boleh. Boleh kan, ya? Oke. Ya, kita tunggu dulu ya. Masuk video apa tadi? TV ya? TVRI masuk. Jarang-jarang kami ke sini, banyak ke pasar buah, Cinde. Soalnya sini kan agak jauh. Kami balik ke 26. Dekat Kuanti Kong sana. Galang Semut itu? Galang Semut. Kuanti. Iya kan, kalau ini kan tidak kerja, jadi pengen jalan ke sini. Kan sama di Kampung Lima kan ada jual juga pagi-pagi ini. Minggu kan? Seminggu. Iya. Ah, itu jajanan Juana galo lah. Ya, benar, benar. Jajanan Juana kito dak ado inilah, dak semasukan. Iya. Paling yo mie tek-tek, ini bakso-baksoan itu, bakso bakar. Hitam. Hitam itu. Iyo, jadi iyo. Gendum dulu. Nah, itu lagi diganti dulu itu minyaknya, karena minyaknya sudah hitam. Ada rupa, ada harga ya. Memang sih agak tinggi, agak mahal, tetapi yo kualitasnya dijaga ya. Tuh. Minyak, minyak kelapa, minyak sawit. Oh. Kelapa tahu kan? Iya. Jadi ini bikin dewek minyak kelapa. Apa ada yang, ada wong jual eh? Ada di itu Barco, di Indomaret. Oh, yang Barco. Oh, Barco. Barco kan kelapa. Iya, heeh. Buat yang banyak. Susah buatnya, aku pernah bikin dak jadi. Dapatnya dikit. Iya. Aku sekali ini tuang kan Barco. Kadang apa? Kadang 12, 15 liter. Ya, pakai minyak kelapa dia, ya. Potong. Apa ini? Kadang galak beli pakai Maxim. Apa? Kadang galak pesen pakai Maxim, belinyo kalau hari Minggu. Oh, kalau aku Gojek tak masuk. Kita ada dua ekor jual. Dua ekor. Itu sikok kan? Iya. Kami biasa beli di sini lah. Karena kalau Maxim kan kita dak tahu dia beli di mana. Kalau kita ngomongin namanya, iya, tahu dia. Maxim kan agak murah kalau suruh dia belanja. Kalau jauh aku situ. Murah. Kalau sini kontak ke mana? Tadi sebenarnya suruh Maxim juga, tapi belum ada yang ngembek, jadi sudah datang dewek bae. Ya, ya, tunggu. Pokok abeng ini, lain kali kalau kita pakai Maxim bisa by request kan? Kalau kau suruh Maxim, ngomong bae yang kacamata tu. Kacamata, yang muda, ya. Ya. Heeh. Dia ada dua, sikok tua, sikok muda kan? Iya. Dulu kayaknya II itu yang jualan di sini. Oh, itu bos, bos aku. Oh. Jakarta ya, pensiun lah. Jakarta lah, pensiun. Ya. Yelah, keahlian harus bisa diturunke lah sama yang muda. Iyalah. Yang tua lah istirahat dulu, capek. Tapi dulu ni agak habis. Sampai yang jualan ni. Itulah. Sampai yang tentu kan bisa buat. Heeh. Kalau buat gorengan banyak. Gorengan, donat apa kan? Banyak kalau. Iya. Tapi ini macam dihitung jual. Oh, dekat pantai kau. Oh, pas kita kalau nak balik ke dari Mayang tu, ada sebelah kanan, sebelah kiri, sebelah lorong ini, eh. Iya. Yang ada jual gorengan itu, ya. Ada toko manis ada depan, ya. Iya, sebelah kami toko manisan. Itu, ya. Dua Hokkien juga yang sebelah kami itu. Hokkien, ya. Nah, sudah banyak. Bentar lagi. Oh, mau tidak kan? Nah, itu gorengannya sudah banyak. Pesanan kita 10.000 ya. Dikasih empat oleh Koko Abeng. Sebentar lagi selesai. Kita menuju ke sebelah sana lagi. Tuh, masih banyak lagi jajanan yang lainnya. Kue dan lain-lain. Kalau dia sore jangan masuk kulkas, ya. Kalau dia sore pakai. Tidak. Simpan di masuk kulkas, ya. Berapa, Kok? 60. 60. Ya, lebih dua lah, eh. Kita simpan, eh. Sudahlah, ngeri aku. Kalau ada kulkas, jangan langsung goreng dulu, ya. Biar dingin dulu. Iya. Iya, heeh. Dia hobi garing, main-main. Heeh. Nah. Putih deh, aku suka yang agak putih. Agak putih. Yang mana? Ini? Iya, boleh juga sih. Langsung makan apa goreng lagi? Langsung makan. Ini bedanya. Nah, iya, sudah agak garing ya. Nah, yang cak mak ini be lah ya. Jangan terlalu ini garingnya. Galonyo apa sikok be? Galonyo be. Nah, boleh lah angkat tuh. Nah. Aku ya. Pesen dulu be, Bang Iko. Berapa ya? 3.000 sikok. Ayo, kita 15. Sikok. Sikok lagi ya. Aku tinggal dulu ya. Ya, boleh. Sisip ya? Ya. Garing. Mau ndak? Yang lempet ayam. Apem, yogo merah. Enak apemnya. Pasar puasa deh. Ah, ketan. Ketan. Cookies bulat. Ada cookies pula. Yang ke dalam nggak? Hah? Jualnya be yang isi yang sebenarnya Lapang Hatta tuh yang gimana sih? Ini sebenarnya Lapang Hatta karena Nah, di sini ada lapangan bola, jadi anak-anak bisa main bola di sini. Kadang juga kalau pagi ada senam. Muter-muter. Peace Garden. Oi. Halo. Kau tu masuk ni. Kau tu sampai rumah tu, masuk juga lebih banyak. Susu kedelai kita. Oi. Susu kedelai masih ke sini. Nah, ini baru-baru legend ini, wong lamo yang berjualan. Minum eh, Pak, minum apa nak? Bungkus. Bungkus be. Bungkus apa? Iya. Hah? Ayo sudah bungkus dah lah. Ngapa wal aus? Hah? Sudah aus. Tapi Kak, ngerti, Kak? Tiga bae. Hah? Tiga bae. Tiga bae. Nah, ada tambahan sekarang. Iya, banyak nyari. Anak aku punya ni. Dia yang bikin, eh, cuma tahu, eh. Oh. Ajarilah. Hah? Ajarin. Ajar, ada anak sikok, anak. Dekat mana tu? Oh, Yesus. Ketan. Ini juga cakoi. Ini ada mie celor. Wong kito galo. Wong kito galo. Martabak. Model. Sudahlah, model kito lah ado di rumah. Ya, ternyata dari tadi kita nyari-nyari srikaya ketan. Di tempat sini baru ada. Dia banyak macam ya. Tak hobi talam ubi deh. Ah, tidak ini dulu. Ini. Nah, itu mochi, nah, tinggal aku. Itu mochi itu, mochi, mochi, mochi berapa? Mochi 15. 15 ya? Yo, kalau ini 12, belum naik. Kalau itu naik. Hana, Hana. Oh, itu, iya. Oh, iya. Ini berapa? Kumbu, kumbu, Mbak. Kalau I Juju mampir, kumbu ini. I Juju seneng makan kumbu. Ini. Ah, iya. Kumbu. Ini, weh. Nah, ini klepon ubi nih, kalau galak. Klepon ubi kalau. Isinya gula merah. Iya, heeh. Nah, ini enak juga nih, nih. Mbak sikok nih. Ini. Bika, iya, bika Ambon. Bika. Bika Ambon. Nah, pisang, pisang dak mau. Oh, ini berapa, Kong? Ini nasi gemuk. Mie goreng. Nasi kuning. Ya, sama semua. Beda ini, pempek. Ini ada nasi tim juga. Belum naik, ini sudah naik 15.000, ini 12.000. Nasi merah, nasi samin. Lebih lembut ini kalau mau lembut. Oke. Sudah? Dah, kamu lah. Kita sudah mau pulang ya. Ini jalan sudah mulai macet, udah mulai rame, udah siang ini. Jadi kita sekarang menuju ke parkiran motor kita tadi. Belanjaan kita udah banyak ya. Kita sudah mau pulang sekarang ya. Tuh, susu kedelai dapet, kue-kue dapet, cakwe dapet, sayur juga dapet. Bye, ketemu lagi kita di lain kesempatan, di lain tempat lagi. Sekarang kita mau pulang. See you.